ndorm oc. Bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv oc, mienh muoz-doic aac. Maaih mienh muoz-doic yiem go nyei daaih nyei fai ih ndorm? Nor, mv maaih nor daaih mbuo ganh oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ndau wuov aengx maaih baengh orn nyei daaih taux Tin-Hungh nyei biauv ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Hnangv nor ndau wuov mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ziouv gengh longx haic, goux jienv yie mbuo dauh dauh mienh duqv Ziouv nyei baengh orn yiem wuov norm leiz-baaix daaih taux norm leiz-baaix. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yaac oix tov Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo ih ndorm maaih orn-lorqc baengh orn hnyouv yiem Ziouv nyei biauv, baaux nzung ceng Ziouv, yaac oix hoqc Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac doz-leiz. Tov Tin-Hungh ih hnoi bun yie mbuo yietc zungv mv dungx dorh ga'nyiec nyei jauv daaih hnamv guaax hnyouv, bun yie mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, bun yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Ndorm buatc mienh zoqc nyei. Mv dangh se juangv deix oc, mv baac yie naaiv yie diev duqv yuoqv, yie diev duqv juangv nyei lamh mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv nzuonx taux naaiv Ziouv nyei singx dinc. Za'gengh longx haic nduov. Ih hnyangx se buatc nqaai duqv lauh gorm zungv longc mbiungc, zungv mv maaih mbiungc daaih oc. Liuz yie gorngv ih joux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh camv haic nduov. Dongh ziex nyungc mbuo hnamv zaaic, yie zoux gong youv jiex, yie nitv wuov Yu^ndaauv Mbung naaic lauh haic, zoux duqv 22 hnyangx oc. Liuz gengh borngz gorn deix traffic haiz youz gorx kouv gorx haiz ziex nzunc haiz a'ceng oix tiuv yaac lorz mv duqv dorngx njiec ndau lorqc. Setv mueiz nduov wuov, you know, Tin-Hungh dorh jienv yietc kang jiex yietc kang. Yiem nyei loz-salon wuov, dongh COVID, during COVID nyei ziangh hoc, janx mborqv bieqc ziex nzunc ziex nzunc oc, zoux nyei salon waaic, zoux hoic yie mbuo kouv da'gorx daic aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mingh yietc kang jiex simv jiex wuov maengx go mv nangc go, yiem jienv gu'nyuoz jaaix gorx, dorngx hemx nyei yaac gengh jaaix gorx mv fungc oc. Mv baac Tin-Hungh ceix fuqv wangc gorx mv fungc aac, ndau gengh wangc gorx, yie zoux jiex mbuo bienx duqv jiex nduqc wangc liuz. Ninh aengx ginv jiex, yie aengx taux naaiv September nyei lease naaic en aqv, janx heuc yie aengx sign oc. Yie buatc ba'laqc jaaix haic, yie mv oix, yie weic zuqc yie ganh longc, yie mbuo share gengh faix gorx 132 square feet naaic, 2300 naaic, mbuo hec nyei, yietc norm room hnangv naaic. Gengh jaaix jiex jaax mingh nor liuz, yie mv oix aqv, yie longc ndau wuov gauh hlo. Yie hiuv duqv gorngv yie hnangv yie gox, yie longc dorngx gauh kuh yiem deix oc liuz nor, Tin-Hungh dorh yie njiec ndau, ninh jiex airport way, ninh jiex wuov Toyota, Mercedes, yie laanh deix dorngx go, dorngx hlo gorx, dorngx nzueic gorx, building naaic juqv hnyangx oc, yaac jaax-zinh yaac zanc nyei liuz, janx cuotv nzengc everything, yie cuotv nduqc norm bill zoqc nyei. Liuz ndau wuov yie gengh a'hneiv haic liuz yaac nitv biauv, nitv fatv. Yie haaix zanc mingh zoux gong, yie haaix zanc nzuonx, mingh haaix dauh mbienc oc. Liuz nor yie laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo yietc kang jiex yietc kang. Hiuv duqv gorngv yie ready to retire aqv liuz, yie mv qiemx zuqc zoux ndongc naaic kouv, yaac mv qiemx zuqc ndongc naaic ndau wuov mingh duqv go nyei aqv. Liuz hnangv hnangv mbuo gox, mbuo jiex qaqv mingh zoux gong naaic zoux nyungc mv qiemx zuqc nyei aqv. Tin-Hungh bun mbuo gauh nyanc gauh nyanc. Mv baac nyei janx naaic ninh zoux taux yie lauh gorx maaih deix nyiemv. Gox deix dengx haih hnangv gox deix mbuo zoux ninh mbuo lauh nyiemv oc. Liuz nor yie hiuv duqv haaix nor zoux naaic nzauh daaih, yie korv-lienh ninh mbuo oc, buatc ninh mbuo yaac lauh daic aqv, mbuo mangc duqv hiuv nyei aqv. Liuz gengh buatc ninh mbuo buatc ndortv hnyouv gorx naaic, hnangv haaix nor zoux naaic, yie tov yietc hnoi faaux jiex yaac a'hneiv nyei mingh i norm Monday, mingh tengx naaic mienh gox mienh naaic zoux oc. Liuz tengx ninh mbuo, bun jienv ninh mbuo buatc ninh a'hneiv gorx liuz gorngv nyungc baav naaic, mbuo baav hinv gorngv heuc yie retire aqv, mv zuqc zoux, mv baac zeiz nyei mv qiemx zuqc. Mv baac sometime naaic relationship caux wuov customer naaic gengh really strong. Ninh mbuo za'gengh hnangv mbuo nyei family, hnangv mbuo doic. Ninh mbuo gengh hnamv mbuo nyei aqv. Liuz nor mbuo se diev jienv zoux oc. Liuz nor yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yietc kang mingh yietc kang. Nyungc ih hnoi mbuo jiez sin baaux nzung tengx Ziouv Tin-Hungh oc. Yie norm qangx mbuo nyei maengc Ziouv dorh hnangv nor dorh mbuo, ninh mbuo ninh mv bungx guangc oc. Ok, mv diuh nzung mv baac fih hnangv nyei oc. Hnangv taux apply to dauh dauh naaiv ninh mbuo theme song 2019 gorngv naaic gaax, ih zanc meih mingh haaix, meih haaix nor mv daaih zoux leiz-baaix nor oc. Hiuv duqv gorngv summer nor yie buatc mbuo dauh dauh camv nyei. Mbuo deix meih gaeqv hingh nqoux, maaih deix mbuo mingh ndau wuov muoz-doic cing-jaa mbenc hnaangx fai maaih yinh maaih wuic oc. Nor mbuo mingh mbuo leih Ziouv Tin-Hungh gox mv diuh nzung naaiv remind yaac tengx duqv yie oc, duqv nyei hnyouv, yaac haih tengx duqv mbuo dauh dauh hnyouv nyei oc. Mbuo zuqc baaux mv diuh nzung, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux oc. Zien nyei oc, mbuo nyei maengc naaiv hnangv wuov hnangv a'ngunc hmei caux a'ngunc nquaah oc. Mbuo gengh haih dangx oc. Ziouv se benx a'ngunc nyei hmei. Mbuo haih yietv dangx nor mbuo gengh haih buangh zungv ziex nyungc, mbuo ganh mv haih njoux mbuo ganh oc. Diuh nzung naaiv haih remind gorngv mbuo oix zuqc mv haih let go Ziouv Tin-Hungh. Mv nzunc naaiv wuov tov fongc horc guanh cuotv mbuo zueiz njiec duqv oc. Liuz mbuo hnangv gorngv mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv nzieqc nzingc, hnangv haaix nor bun hnyouv dorh mbuo, hnangv haaix nor fu-sux ninh yaac hnangv haaix nor fongc horc mbuo nyei maengc, fongc horc mbuo nyei lingh wuonh, liuz fongc horc dongh ninh ceix fuqv daaih bun mbuo nyei oc. Tov fongc horc guanh cuotv oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix mbenc yie mbuo hnyouv nzieqc nzingc nyei muangx meih waac, muangx meih njaaux, meih njaaux yie mbuo joux joux waac naaic mv dorngc. Yie mbuo baamh mienh yie mbuo ganh dorngc meih hnangv. Ziouv aac, meih nyei waac naaic maiv dorngc yietc joux. Hnangv yie mbuo muangx meih, yie mbuo ei jienv meih waac zoux, meih za'gengh bun yie mbuo mv piatv. Tov Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ziepc zuoqv lengc jeiv yie mbuo oix zuqc fongc horc yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei lingh wuonh hnamv jiex bun meih. Mv baac yie mbuo oix zuqc fongc horc meih nyei zinh nyaanh, dongh meih ceix bun yie mbuo, ceix fuqv bun yie mbuo. Mv maaih nyungc yie mbuo bieqc duqv jiex liuz meih nyei fuqv dox njiec bun yie mbuo, bun yie jangx taux naaic, bun yie mbuo dauh dauh bieqc hnyouv taux naaic, winh nzuonx bun meih zoux meih Ziouv nyei gong. Ziouv aac, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux yiem naaiv baamh gen dangh baav hnangv, yie mbuo haih dorh mingh, yie mbuo mv zuqc mauv daaih weic yie mbuo ganh duqv longx. Ziouv aac, meih nyei gong camv nyei, yie mbuo zuqc fongc horc nzuonx zoux meih gong, bun lungh ndiev mienh duqv hiuv duqv meih nyei en lorz haaix hlo. Liuz meih haih da'nqaang bun yie mbuo njoux naaiv lungh ndiev mienh oc. Yie mbuo laengz zingh. Ih zanc yie mbuo taan yie mbuo hnyouv, koi yie mbuo hnyouv, tov Ziouv bun qaqv yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Singx mbuox. Aamen. Nzieqc nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Daaih gueic jiex ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv taaih gamh nziex mingh. Ninh maiv maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Nzieqc nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Jiez sin nor zungv aqv. Nzieqc nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx douh zieqv jienv, ninh gengh gauh njang-laangc jiex. Buatc naaiv njang-laangc nyei hungh, haih za'gengh mbuo horpc haic. Nzieqc nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Nzieqc nzingc weic Ziouv nyei gong qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih caux yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorc yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh maiv tengx zoux, bun mienh duqv sienx kaux ninh. Nzieqc nzingc weic Ziouv nyei gong qaqv yiem naaiv cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Souv jienv mbuo baaux nqa'haav laaix diuh nzung oc. Tin-Hungh, bun ninh daaih yiem mbuo nyei hnyouv, hnangv Tin-Hungh longc nzengc mbuo hnyouv, zien-zien nyei yietc liuz. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Tin-Hungh nyei zien hnamv cing-nzengc jiex yietc zungv, hnamv taux mbuo baamh mienh. Maiv gunv mbuo benx hnangv haaix nor, Tin-Hungh yaac gengh maaih oix fim, yaac bun mbuo dauh dauh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Yesu daaih naaiv nzunc, bun baamh mienh yietc zungv haih biaux duqv zuiz-mingh. Biaux zouv nyei yietc zungv yiem hnyouv, maiv haih nyungc maiv duqv zorqv doic, Yesu tengx zipv mingh. Aa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Yesu. Aa^le^lu^yaa. Aengx baengh orn ndorm yietc nzunc oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ndau wuov yietc zungv maaih hnyouv hnamv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo cingx haih daaih duqv taux naaiv leiz-baaix dorngh oc. Ndau wuov mbuo hiuv duqv mv douc caamx naaiv, haaix ndau yaac fih hnangv nyei, ndau wuov mienh jiu-baang doic naaiv maaih namx hnyouv, namx hnyouv Tin-Hungh. Maiv nangc oix zoux leiz-baaix oc. Ndau wuov mbuo buatc mv daan mbuo naaiv, yiem naaiv lungh ndiev naaiv jiu-baang leiz-baaix dorngh naaic buatc ndau wuov jangv nyei mienh zueiz nyei dorngx naaic buatc saa nyei hnangv nor. Naaiv se weic ih jaax hnoi zeqc naanc la'haaix daaih zoux bun mbuo ndau wuov hnangv nor mau daaih oc. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh oc, mbuo maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv guangc mbuo dauh dauh mienh. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh naaiv se daaih fu-sux Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo oix daaih hnangv nor buoqc zaangc weic Tin-Hungh nyei mbuox, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc oc. Hnangv nor ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv Hipv^lu Ging-Sou oc, wuov Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die mv joux waac naaiv, mbuo hiuv nyei. Mv baac zoux mbuo nyei Die naaic, mienh sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz za'gengh sienx. Ging-Sou caux gorngv Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei Die, mbuo oix zuqc za'gengh sienx. Za'gengh sienx naaic yaac mbuo maaih zorng-zengx mienh nyei nyuoqc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz ninh guaih sienx, ninh guaih haiz mienh gorngv ninh guaih sienx, maiv gorn maiv baengx, mv zeiz hnangv nor. Mbuo maaih zorng-zengx longx nyei. Ging-Sou gorngv maaih zorng-zengx weih jienv mbuo. Maaih zorng-zengx mienh weih jienv mbuo camv haic. M'deix zorng-zengx mienh naaic se mv zeiz wuov ninh guaih sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac muangx Tin-Hungh nyei waac taux daic. Hnangv nor naaic mbuo oix zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Ih hnoi mbuo oix zuqc zuotc mv deix zorng-zengx mienh nyei nyungc. Mv baac yie mv fiev, yie mv gorngv yiem naaic daaih. Mbuo yiem naaic daaih deix zorng-zengx mienh jiex liuz, mbuo gorngv yiem Ziouv Yesu. Ziouv Yesu njiec daaih benx baamh mienh liuz, ninh aengx weic mbuo zuqc daic liuz, ninh aengx mingh taux tin-dorngh mingh wuov. Ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung wuov, mbuo oix gorngv yiem naaic. Yiem naaic naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor sienx. Loz-hnoi Apc^laa^ham mbuo maaih sienx fim naaic, mbuo sienx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ih zanc mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac, mbuo gan Ziouv Yesu. Hnangv jangx wuov baaux nzung mienh, dorh nzung mienh baaux wuov, mbuo baaux diuh nzung wuov, meih mingh haaix oc? Meih oix zuqc daaih zoux leiz-baaix. Hnangv nor, gorngv meih mingh zunc baamh gen nor, meih oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou yaac maaih taux naaic nyei, maaih taux naaic nyei. Gorngv mbuo zunc baamh gen nor, mbuo ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nor naaic mbuo gan Yesu, mbuo gan Yesu nor, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo mv zeiz naaiv guaih sienx hnangv nyei aqv. Mbuo mv zeiz naaiv guaih sienx daaih zoux tong leiz-fingx hnangv. Mbuo za'gengh sienx, za'gengh sienx maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih, nduov mbuo cingx daaih nduov maaih gorn, maaih gorn cingx zeix cuotv mbuo daaih wuov. Hnangv nor mbuo doqc Ging-Sou orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo, mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv yaac guangc aah loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Da'nyeic yiemc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo, bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Da'faam, mbuo hnamv mangc gaax ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic meih mbuo maiv dungx suei, maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Da'feix yiemc, meih mbuo caux zuiz borngz jaax, meih mbuo maiv gaengh ngaengc jienv borngz taux zuqc daix daic. Hnangv naaiv mbuo daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih bun yie mbuo benx meih nyei fu'jueiv, benx meih naamh nyouz, yaac ih hnoi meih bun yie mbuo hoqc taux mv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv Yesu bun yie mbuo ih hnoi hoqc, bun yie mbuo yaac za'gengh bieqc hnyouv, bun yie mbuo sienx Ziouv Yesu, bun yie mbuo za'gengh dingc hnyouv gan Ziouv Yesu, mv gan baamh gen. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv duqv baamh gen se dorh yie mbuo mingh ndortv deic nyuoqc hnangv. Hnangv nor yie mbuo gan Ziouv Yesu yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun Singx Lingh yie mbuo, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, bun yie mbuo muangx liuz mbuo ei jienv zoux. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, lengc jeiv yaac tengx yie ganh, bun yie ganh yaac bieqc hnyouv fih hnangv nyei, bun yie haih porv duqv mengh. Zaangc Diex aac, laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo hiuv duqv taux Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo maaih Tin-Hungh zoux, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die. Naaiv se Ging-Sou nor njaaux mbuo, mbuo oix mangc yiem da'yietv yiemc wuov, da'yietv yiemc wuov kang wuov, jiex mingh wuov, ninh, yie oix gorngv ninh nyei da'yietv yiemc nyei eix leiz bun mbuo wuov haih bieqc hnyouv taux da'yietv kang, da'yietv kang. Ih zanc naaiv benx da'nyeic kang mi'aqv. Gorngv mv zuqc nor daaih mangc naaiv yietc duqv nyei, wuov mv gorngv haaix nyungc, mv gorngv haaix nyungc camv, mangc mv kang yietc duqv nyei. Da'yietv naaiv, da'yietv naaiv yie gorngv guangc torngv jauv nyei ga'naaiv. Guangc torngv jauv nyei ga'naaiv se ninh maaih jienv taux mbuo gorngv zunc baamh gen, zeiz nyei fai? Mbuo zunc baamh gen naaic mbuo torngv mbuo nyei jauv mi'aqv, weic zuqc mbuo mv za'gengh gan Yesu aqv. Zunc baamh gen aac. Hnangv nor naaic wuov Ging-Sou ninh nuqv jienv mbuox mbuo, mv dungx zunc baamh gen. Gorngv mbuo zunc baamh gen nor, mbuo daaih hungx jienv deic nyuoqc mingh aqv, weic zuqc kuh yangh diuh jauv naaic, baamh gen diuh jauv naaic kuh yangh, meih oix zoux haaix nyungc yaac duqv. Da'faanh meih oix hnangv daaih zoux duqv aqv, maiv dauh gunv meih. Hnangv nor naaic se benx jangv nyei jauv hnangv nor. Ninh cuotv daaih ziex nyungc bun meih oix, bun meih hanc, bun meih mueic jieqv. Hnangv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv se hnangv nor, torngv jauv nyei ga'naaiv. Dongh deix ga'naaiv naaiv gorngv mbuo mv hingh nor, ninh ziouc za'gengh torngv jienv mbuo nyei jauv aqv. Torngv jienv mbuo nyei jauv naaic, mbuo hnangv nor mingh duqv taux Ziouv Yesu, mbuo mingh mv taux aqv, weic zuqc Ziouv Yesu naaic ninh hepc nyei oc. Ninh gorngv ninh nyei jauv naaic hepc nyei. Hepc naaic hnangv haaix nor maaih hnyouv eix leiz nyei oc. Bun mbuo hiuv taux hepc nyei eix leiz se mbuo oix zuqc guangc, guangc torngv jauv nyei ga'naaiv. Zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv za'gengh aqc nyei, mbuo zuqc borngz naaic, borngz deix jauv naaic mbuo aqc duqv borngz nyei oc. Maaih ziex nyungc nduov, bun mbuo mueic jieqv, bun mbuo oix, mbuo buatc mienh duqv. Mbuo buatc mienh duqv nor, mbuo yaac oix duqv fih hnangv nyei. Mbuo buatc mienh benx, mbuo yaac oix benx fih hnangv nyei. Mbuo buatc mienh maaih haaix nyungc longx naaic, mbuo yaac oix nyei nyuoqc. Naaic, mbuo dauh dauh mienh, mbuo baamh mienh, mbuo borngz deix jauv naaic, dongh deix jauv aqv, daaih torngv mbuo nyei maengc, torngv mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo mv haih mingh mv taux Tin-Hungh, mbuo mv haih mingh taux Ziouv Yesu fatv nyei wuov, mbuo mv haih mangc dingc Ziouv Yesu aqv, weic zuqc deix ga'naaiv torngv mbuo mi'aqv. Aengx maaih yietc nyungc mbuo hiuv nyei fai, wuov, nyau jienv mbuo nyei zuiz wuov, dongh nyau jienv mbuo nyei zuiz deix naaic. Yie jangx taux nyau jienv mbuo nyei zuiz naaic, wuov, jangx taux maaih dauh fin-saeng naaiv oc, daaih mbuo naaiv leiz-baaix dorngh zunh doz ninh gorngv taux maaih dauh fu'jueiv nor, ninh mbuo buonc mienh naaic, i hmuangv naaic, ninh mbuo nyei nzangv naaic, wuov jortc wuov ndoqv oc, wuov jortc wuov nzangv-bouc naaic, fu'jueiv mingh dorh diux mingh wuov jiuv diux nzenc zuqc nzangv za'naaic, wuov mingh nzenc ga'ndiev la'bieiv mingh. Aeqv, i hmuangv naaic za'naaic ninh mbuo mingh nzaeng nzangv jiux ngaanc bun, guaih ziangh muonz, guaih ziangh muonz, guaih gau lungh njang da'yiu norm dorngx hnangv nyei. Naaic se zuiz nyau mbuo se dongh naaic nyei. Maaih yietc nyungc nyungc mbuo oix nyanc fai oix hopv fai dongh mbuo oix nyei jauv wuov, ndouv zinh fai zoux haaix nyungc lo haaix yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic mbuo oix guangc haic aqv, mv baac mbuo guangc mv haih ndutv ninh daaih diqv dien faix nyei suiz naaic nyau jienv mbuo, mbuo za'naaic mbuo yiem naaic mau naaic mv maaih qaqv naaic, dongh deix jauv naaic, deix jauv naaic mbuo yaac oix zuqc guangc. Hnangv mbuo ih zanc naaiv mbuo buatc maaih ziex nyungc nduov wuov, baeng mbuo guangc mbuo mv daaih zoux leiz-baaix naaiv. Mbuo dongh mv deix aqv, nyau mbuo, nyau jienv mbuo, haaix zanc yaac nyau jienv mbuo. Mbuo haiz an duqv njiec leiz-baaix nyei mv daaih, mv baac mbuo haiz hnangv jangx duqv nyei nor. Naaiv yaac nduov wuov, benx nduov wuov nyau jienv mbuo nyei zuiz wuov. Hnangv nor, aengx maaih yietc nyungc aengx douh ganh duqv longx, douh ganh duqv longx. Da'faanh mienh zoux naaic mbuo mv zuqc zoux yaac duqv nyei. Hnangv nor, naaiv yaac nyau jienv mbuo, zoux bun mbuo nduov wuov maiv haih henv, maiv haih maaih qaqv yiem Tin-Hungh mv deix jauv naaiv. Naaiv se yietv yiemc naaiv mbuo oix zuqc guangc mv deix jauv naaiv orqc. Dongh wuov zorng-zengx naaic, zorng-zengx naaic mbuo hiuv duqv maaih zorng-zengx mienh weih jienv mbuo naaic se dongh wuov ninh mbuo dingc hnyouv gan Tin-Hungh, ziepc zuoqv hnyouv gan Tin-Hungh, yaac mbuoqc Tin-Hungh nyei waac wuov. Yiem naaic Hipv^lu 11 zaang mingh taux 49 yiemc wuov, yietc zaang Ging-Sou naaic ninh gorngv taux mv deix mienh maaih sienx fim. Naaiv se zorng-zengx mienh oc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo se nduov wuov oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv. Mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo maiv horpc zuqc weic mv deix jauv daaih nduov wuov dangv laanh dangv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nduov wuov mv mangc dingc Ziouv Yesu, mv gan Ziouv Yesu oc. Da'nyeic norm hoc-dauh, da'nyeic norm hoc-dauh, tiux mingh oc, tiux mingh mangc dingc Yesu. Tiux mingh mangc dingc Yesu se nduov wuov, ninh hnangv naaiv gorngv oc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc ni. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung aqv. Mangc gaax, hnangv nor naaic Ziouv Yesu naaic, ninh yiem weic mbuo naaic diev kouv yiem ziepc nzaangc jaax naaic ninh mv longc jienv nyei naaic. Ninh longc jienv se weic nqa'haav hingv oix duqv nyei. Mbuo yaac fih hnangv nyei nyuoqc. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv longc jienv weic ih zanc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev naaiv. Mbuo mv douh naaiv oc. Mbuo douh nqa'haav hingv mbuo oix duqv hnangv Ziouv Yesu nor, weic zuqc Ziouv Yesu ninh zoux gorn, zoux gorn bun mbuo sienx, oix mbuo sienx duqv dunh yunh. Fai gorngv mbuo sienx mv dunh yunh nor, mbuo ziouc nduov wuov, hnangv a'jang mbuo gorngv nor, maaih mv deix ga'naaiv torngv jienv yietc zungv naaiv, dangv jienv mbuo naaiv, mbuo mv guangc. Mbuo mv guangc nor, mbuo mv haih mangc dingc Ziouv Yesu. Hnangv nor se daaih nduov wuov Ging-Sou cai njaaux taux mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, Yesu bun mbuo sienx, oix zuqc sienx duqv dunh yunh nyei. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Hnangv nor nduov wuov yaac mv dungx nduov wuov suei, mv dungx suei, weic zuqc Ziouv Yesu ninh mv suei, mbuo yaac mv dungx suei. Ging-Sou gorngv mbuo maiv horpc zuqc suei, mbuo oix zuqc hingh mbuo nyei apv eix. Hnangv nor nduov wuov Ging-Sou nyei waac mengh nyei. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung se benx ninh hingh mi'aqv. Hnangv nor ninh hingh mi'aqv, mbuo sienx ninh aqv, mbuo se maaih ninh zoux gorn dorh mbuo sienx daaih, mbuo sienx duqv dunh yunh nor, mbuo yaac caux jienv ninh zueiz wuov tin-dorngh mbiaauc maengx bung. Se mbuo Ging-Sou yaac nduov mv ndaauv ndongc haaix mbuo gorngv siepv nyei hnoi mv ndaauv ndongc haaix lorqc. Da'faam, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hnangv jangx nzung gorngv nor oc, oix zuqc daaih zoux leiz-baaix yaac mv dungx yiem lengh oc. Gorngv meih zuqc gan baamh gen nor, meih oix zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nyei ba'hnyangx oc, ba'hnoi mbuo, ba'hnoi mingh mbuo mingh wuic wuov, meih gan haaix dauh? Meih oix zuqc gan Yesu oc. Gorngv mbuo mv gan Yesu nor, mbuo gan baamh gen nor, daaih mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Hnangv nor ih hnoi mbuo mangc naaiv da'faam kang naaiv borqv jienv wuov Matv^taai, Matv^taai naaiv dorngc deix, confuse deix nyei mv baac lorqc. Tov zuiz wuov, yie a'hnoi mborqv gau wuov la'kuqv mbuo battery nqaai mingh, nzaangc mbaac nqaai nzengc, mapv maengh deix daaih wuov, zatv wuov zatv naaiv zatv gau daaih cuotv nzoih nzengc daaih. Cuotv nzoih nzengc daaih njaaux njaaux nyei mv haih zoux aqv. Jiuv yie nqorngv nqingx gau daic nor, mbuox ninh mbuo janx tengx yie zatv daaih nor, wuov nzunc hnoi naaic yie mborqv duqv camv kang aqv nyei aqv. Mborqv duqv camv kang aqv nor, wuov, za'naaic tiuv mingh tiuv daaih nor, za'naaic ganh nyungc mi'aqv. Liuz naaic mborqv duqv camv nzunc aqv nyungc wuov, za'naaic zorqv zuqc hnangv nor mingh wuov, tov zuiz aqv. Ih ndorm Ging-Sou wuov, mborqv zorqv zuqc ganh kang mingh wuov, mangc wuov mangc mv nangc meih baeqc aqv. Wuov dongh ih zanc naaiv da'faam naaiv, samv hnyangx naaic mangc mv nzoih, haih cuotv mv nzoih haac. Da'faam nor ninh ih naaiv nor yaac benx Matv^taai Ging-Sou. Nyei hnoi nor naaiv ih hnoi tov zuiz aqv, meih mbuo mv duqv mangc Ging-Sou nzoih aqv. Yie mborqv ga'naaiv wuov dorngc nzengc mi'aqv. Liuz nor wuov, mv doic aqv, wuov weic zuqc la'nyauv mingh. Hnangv nor wuov gorngv taux wuov oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh se Matv^taai Ging-Sou oc. Matv^taai Ging-Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14 wuov oc. Tov meih mbuo koi, meih mbuo haih mangc nor mbuo ganh koi mangc oc. Mbuo loz-hnoi mv maaih naaiv mv baac mbuo daaih hnangv nor wuov mingh duqv tong nyei. Ih jaax mbuo zoux gau lueic mingh, lueic mingh mborqv ziangx daaih hnangv nor ziux nor, mienh za'naaic wuov maiv longc Ging-Sou aqv. Za'naaic lueic mi'aqv. Hnangv nor ih hnoi oix bun mbuo koi Ging-Sou, wuov koi Ging-Sou Matv^taai da'7 zaang 13 mingh taux 14 ih yiemc Ging-Sou wuov, wuov bieqc hepc wuov dauh gaengh wuov, bun mbuo tov zuiz wuov, mborqv maaih buo kang beiv lorqc, mv deix jauv naaiv, mv baac wuov mv nangc doix gu'nyuoz hnangv nor, gorn-baengx jiez gorn doix nyei. Ninh za'naaic wuov tiuv aqv. Yie yiem nor maiv hiuv zoux daaih nor, yie yiem nor ninh guai aengx mingh tiuv, nyienz tiuv nor, tiuv zorc nor, wuov ninh za'naaic wuov mix up mingh. Nor Matv^taai da'7 zaang 13, 14 ninh gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Zinh ziangx mbuo gorngv oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Da'nyeic norm hoc dauh, da'faam norm hoc dauh mbuo gorngv oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jauv jangv haic. Zuqc mietc wuov dauh gaengh jauv jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei, yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic ni. Hnangv nor naaic wuov zunc baamh gen nyei mienh se kuh yangh haic, jauv yaac jangv, mienh yaac camv. Wuov zoux haaix nyungc yaac haiz a'hneiv, zoux haaix nyungc yaac haiz njien-youh. Mienh muoz-doic aac, zeiz nyei fai? Mingh ngaanh fai mingh haaix ndau, mingh yinh mingh wuic, mingh casino fai, m'deix naaic mbuo mingh naaic muonh haic aqv. Mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv dongh m'deix naaic wuov, da'faanh haaix dauh mingh nyungc jauv nor njien-youh haic aqv. Hnangv nor wuov la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Benx mingh zuqc mietc nyei dorngx hnangv nor. Ziouv Yesu ninh gorngv heuc mbuo gan ninh, gan ninh mingh. Ninh nyei jauv naaic wuov hepc nyei, yaac aqc nyei, mienh yaac zoqc nyei, se dongh mbuo, se dongh mbuo Yesu mienh aqv. Ninh gorngv, 14 yiemc ninh gorngv, Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc ni. Hnangv nor, naaiv se benx aqc nyei dorngx, maiv haaix dauh oix mingh. Mingh naaic oix zuqc guangc, oix zuqc guangc duqv jangx mbuo gorngv torngv jauv deix ga'naaiv wuov. Oix zuqc guangc lorqc nyau jienv mbuo nyei zuiz wuov, dongh deix jauv naaic mbuo oix zuqc guangc mbuo cingx duqv mingh duqv taux. Gorngv mbuo mv guangc naaic mbuo mv haih bieqc mv diuh jauv. Jangx zuqc Ging-Sou gorngv taux lorh torh cunx jiex sim-mbiuic, gauh hungh hec butv zoih mienh bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Fai gorngv mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv, mbuo yaac mv haih mingh tin-dorngh aqv. Weic zuqc mbuo nyei zinh nyaanh naaic zoux mbuo nyei Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo leih Tin-Hungh mi'aqv. Hnangv nor naaic lorh torh naaic ninh oix cunx jiex naaic sim-mbiuic. Wuov zanc mv gaengh mingh jiex Ye^lu^saa^lem wuov, mbuo mv buatc norm puotv sim-mbiuic naaic, mv hiuv deix hnyouv ga'naaiv naaiv cunx duqv jiex. Lorh naaic hnangv naaiv ndongc naaic hlo naaiv cunx duqv jiex sim-mbiuic. Sim-mbiuic naaic wuov, ninh mbuo zoux daaih norm gaengh naaic hnangv sim-mbiuic nor. Lorh torh jiex naaic, wuov oix zuqc taux maengx bung, oix zuqc gueic njiec mingh tutv ninh nyei, wuov, ninh nyei lorh nyei, ninh nyiex nyei ga'naaiv, lorh orn, lorh torh nyei ga'naaiv wuov. Ninh oix zuqc tutv nqoi naaic mingh, ninh oix zuqc gueic jienv jiex, ninh jiex duqv naaic sim-mbiuic. Hnangv nor naaic mbuo yiem naaiv baamh gen naaic haaix nyungc mbuo yaac oix, haaix nyungc mbuo yaac oix duqv, haaix nyungc mbuo yaac oix liouh jienv naaiv mbuo nyei, naaiv mbuo nyei, mbuo oix mauv duqv gauh camv, camv aengx zoix gauh camv nor, mbuo nyiex jienv deix ga'naaiv mbuo jiex mv duqv naaic. Hnangv nor naaic mingh tin-dorngh nyei guoqv se hnangv nor nyungc. Mbuo mingh tin-dorngh nyei guoqv naaic gorngv mbuo maaih nzoih deix ga'naaiv nor mbuo dorh mv mingh. Mbuo yaac mv haih mingh aqv, weic zuqc aqc haic, mbuo maaih ga'naaiv camv haic, maaih ga'naaiv camv jiex ndaangc mingh. Hnangv nor naaic Tin-Hungh mv longc mbuo. Mbuo jangx duqv nyei fai? Mbuo maaih dauh fin-saeng daaih naaiv zunh doz. Ninh gorngv mbuo mingh tin-dorngh naaic mbuo dorh duqv Tin-Hungh nyei waac, dorh duqv Tin-Hungh nyei waac caux hnamv. M'deix naaic mbuo dorh duqv taux aqv. Tin-Hungh nyei waac se Ging-Sou. Gorngv meih hiuv Ging-Sou nor, meih dorh duqv mingh nyei, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei waac. Meih dorh jienv mingh taux wuov Tin-Hungh gorngv deix waac naaic Tin-Hungh nyei waac. Gorngv meih mv hiuv Ging-Sou, meih oix zuqc longx-longx nyei muangx bun Ging-Sou nyei waac bieqc meih nyei m'nqorngv-famv mingh. Meih dorh jienv mingh duqv nyei. Mv baac meih yietc nyungc mv hiuv, meih sienx Tin-Hungh daaih meih liemh mv oix lorz Ging-Sou, mv oix doqc Ging-Sou, meih liemh mv oix gapv zunv hoqc Ging-Sou. Meih oix hoqc nyei yiem naaiv baamh gen hnangv orqc. Meih oix hoqc nyei naaiv baamh gen, meih lorz naaiv baamh gen hnangv, meih dorh mv mingh. Mv deix naaiv yietc zungv dorh mv mingh, yietc zungv zoux bun mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor naaic nduov mingh, mingh gu'nguaaic tin-dorngh se nduov mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv nyei. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv laanh hnamv laanh. Naaiv se hnangv nor. Naaiv se Ging-Sou njaaux mbuo, Ziouv Yesu njaaux mbuo aqc nyei, zoqc nyei mienh yaac mv camv. Hnangv nor, mv baac Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei. Mbuo cingx daaih nduov haih maaih qaqv sienx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih zorng-zengx mienh yiem naaiv Ging-Sou. Hnangv nor mbuo, gorngv mbuo hiuv taux naaiv deix jauv nor, mbuo yaac hiuv taux naaiv Ging-Sou njaaux mbuo oc, zoqc nyei. Mbuo yaac maaih zorng-zengx mienh longx nyei. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv taux mingh nduov gan Yesu, gan Yesu cingx daaih mingh duqv taux gu'nguaaic tin-dorngh oc. Da'feix, hoqc bieqc, hoqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Hoqc bieqc naaic mv gaax hnangv nor. Yiem wuov Hipv^lu da'3 yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Mingh tin-dorngh naaic mbuo zuqc diev nyungc-nyungc mienh caux mbuo doix-dekc, mienh saaux yaiv mbuo fai, mienh ging borqc mbuo fai, mienh zioux mbuo fai, mienh mangc mbuo mv jiex fai, mienh youx mbuo fai. Mv deix naaiv mbuo zuqc maaih mienh haih hnangv doix-dekc mbuo nyei. Ziouv Yesu ninh buangh zuqc mv deix jauv. Ninh buangh zuqc mbuo zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Ninh gorngv nyei waac zien nyei, mienh gorngv mv zien. Meih gorngv naaic mv zien. Ninh gorngv, ninh gorngv zien nyei. Yesu ninh nzaeng ziex nyungc ninh gorngv zien waac. Ninh zoux kuv sic yaac dorngc Yiutai Mienh nyei leiz, zuqc ziex nyungc ging borqc hnangv nor. Naaiv se Yesu zuqc zuqc kouv nyei jauv oc. Ninh gorngv, hnangv naaic meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx suei. Ging-Sou ninh aengx donv mbuo gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo oix gan Yesu, mbuo buangh zuqc aqc, buangh zuqc kouv nyei jauv, zuqc mienh ging borqc nor, mbuo zuqc jangx taux naaiv Ging-Sou. Yesu hnangv haaix nor zuqc siouc kouv weic mbuo. Yesu hnangv haaix nor diev. Yesu hnangv haaix nor yiem ziepc nzaangc jaax siouc kouv, diev liuz, ninh duqv mingh taux tin-dorngh mingh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh yaac hnangv nor. Mbuo gan Ziouv Yesu, mangc dingc Ziouv Yesu, mbuo yaac hnangv nor. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ninh cing-nzengc nyei, ninh oix mbuo yaac cing-nzengc. Yesu mv gorngv-baeqc, ninh oix mbuo yaac mv dungx gorngv-baeqc. Mbuo gorngv hnyouv oix zuqc gorngv zien nyei. Naaiv se Ziouv Yesu nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo ndau wuov hoqc jienv mingh, hiuv jienv mingh, henv jienv mingh, hlo benx domh mienh. Mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo mv horpc zuqc yietc liuz benx fu'jueiv. Mbuo mv horpc zuqc yietc liuz benx fu'jueiv, mbuo oix zuqc hlo benx domh mienh nyei. Gorngv mbuo yietc liuz benx fu'jueiv nor, beiv taux mbuo nyei, mbuo maaih fu'jueiv, ninh haaix zanc yaac duqv dauh fu'jueiv, ninh mv oix gorngv waac fai ninh mv oix zoux haaix nyungc, ninh haaix zanc oix hopv nyorx hnangv. Ninh haaix zanc yaac mv oix nyanc hnaangx nor, mbuo daaih nzauh nyei nyuoqc. Hnangv nor naaic mbuo yaac ndau wuov haiz hnamv camv aqv. Hnangv nor naaic ndau wuov Tin-Hungh yaac oix mbuo mv dungx hnangv naaic. Tin-Hungh oix mbuo haih hlo, mbuo lingh wuonh haih hlo daaih benx domh mienh. Hnangv nor, mbuo mangc gaax ndau wuov, mangc borqv jienv, borqv jienv ndau wuov, norm ho dauh ninh gorngv, Hipv^lu da'4 yiemc wuov ninh gorngv, meih mbuo caux zuiz borngz jaax, meih mbuo maiv gaengh ngaengc jienv borngz taux zuqc daix daic. Ziouv Yesu ninh oix zuqc daix daic. Mbuo naaic ndorm muonz deix baav faix-fiuv sic naaiv mbuo yaac mv zuqc caux zuiz borngz jaax, oix zuqc ngaengc jienv ndau wuov, maiv laengz suei fai hnangv nor, oix zuqc oix hingh, mbuo mv zuqc daic, mbuo yaac mv zuqc hnangv nor nyungc. Mbuo zungv mv gaengh zuqc buangh ndongc naaic nyungc. Mbuo mv ndongc yietc dangh Ziouv Yesu nyungc. Ziouv Yesu ninh borngz gau weic zuiz-mienh ninh oix zuqc daix daic. Hnangv nor mbuo zungv mv gaengh zuqc daix daic nyungc wuov. Hnangv nor naaic mbuo mv dungx hnyouv namx, mbuo zuqc ndau wuov hungx jienv mingh. Bide, da'yietv Bide da'4 zaang 19 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix zuqc siouc kouv nyei mienh oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh yaac zorqv ganh jiu bun Tin-Hungh, dongh zeix ninh daaih yaac kaux duqv wuonv wuov dauh. Bide ninh orn hnyouv, orn hnyouv mbuo, mv gunv loz-hnoi ninh orn hnyouv, mbuo ih jaax hnoi yaac dorh daaih longc orn mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh yietc liuz yiem, yietc liuz mv goiv yienc oc. Hnangv nor naaic wuov, gorngv mbuo weic Tin-Hungh siouc kouv nor, mbuo oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh. Mbuo weic sienx Tin-Hungh daaih zuqc mienh ging borqc mbuo, mbuo mv dungx suei, mbuo aengx zoux jienv kuv sic mingh. Naaiv se mangc dingc Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac, ei jienv gan Ziouv Yesu, mbuo mv gan baamh gen. Hnangv nor mbuo zuqc siouc mv deix kouv, kouv oc. Da'hmz, da'hmz yiem Yaakopv, da'hmz yiem Yaakopv, ninh gorngv, oix zuqc longc noic. Yaakopv ninh orn hnyouv mbuo. Yaakopv da'5 zaang da'10 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, jangx jienv zinh ndaangc dengv Ziouv Yesu, dengv Ziouv nyei mbuox gorngv wuov deix douc waac mienh, ninh mbuo siouc kouv yaac longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyei nyungc zeiv. Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv ninh hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo ndongc haaix mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc buangh zuqc ging borqc aqv. Gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nor, mbuo ziouc jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo yaac haih buangh zuqc ging borqc aqv. Hnangv nor Yaakopv ninh yaac orn mbuo nyei hnyouv gan Yesu. Ih hnoi Ging-Sou gorngv gan Yesu se hnangv nor. Gorngv mbuo yietv zuqc ging borqc nor, mbuo hnangv nor, hnangv Bide orn hnyouv nor, buangh zuqc kouv nyei, oix zuqc aengx zoux jienv kuv sic mingh, mv dungx suei. Hnangv nor Yaakopv yaac fih hnangv nyei, oix zuqc longc noic diev. Meih mbuo oix zuqc longc ninh mbuo zoux nyungc zeiv, zoux loz-hnoi nyei, zoux Tin-Hungh nyei gong mienh zuqc siouc kouv wuov, mbuo oix zuqc longc ninh mbuo, longc nyungc zeiv, mangc ninh mbuo nyei nyungc zeiv, mbuo se daaih haih maaih nyungc qaqv. Gorngv mbuo mv mangc Ging-Sou, mbuo mv buatc m'deix nor, mbuo yietv zuqc mienh gih borqc mbuo faeqv guangc aqv. Zeiz nyei fai? Mbuo hiuv duqv ih jaax hnoi mienh maaih deix ninh mbuo yietv zipv gong daaih hnangv, zuqc mienh gih borqc nor, ninh mbuo zuqc faeqv guangc gong wuov zanc aqv. Maaih deix ninh mbuo yietv zipv mbuox sienx Tin-Hungh daaih hnangv. Ih hnoi sienx, njang hnoi maaih mienh daaih la'nyauv ninh mbuo, ninh mbuo aengx cuotv mi'aqv. Hnangv nor, naaiv se yiem naaiv seix zaangc maaih hnangv nor. Cingx daaih wuov Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei mienh fiev Ging-Sou nyei waac, se Tin-Hungh nyei waac fiev daaih orn mbuo, donv mbuo, bun mbuo oix zuqc mangc ninh mbuo nyei nyungc zeiv. Zorng-zengx mienh se hnangv nor. Mbuo mangc zorng-zengx mienh naaiv Ging-Sou naaiv ninh tengx mbuo haih maaih hnyouv qaqv, bun mbuo sienx taux duqv mingh caux Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv nor, nzutv nor, nzutv nor oc. Nzutv nor se yiem wuov Yaakopv da'1 zaang 22 yiemc wuov. Maiv dungx nduov ganh laaic haiz liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx oix zuqc ei jienv zoux. Yaakopv ninh orn hnyouv, ninh orn hnyouv mbuo longc noic, orn hnyouv mbuo muangx liuz oix zuqc ei jienv zoux. Kouv nyei lorqc, aqc nyei lorqc, duqv njoux nyei jauv naaiv, mv hec. Weic zuqc gauh jaaix jiex jiem mbuo nyei ziangh maengc. Ging-Sou gorngv, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex diamond, duqv yietc liuz nyei maengc. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nyei. Gorngv mbuo mv ndongc noic, mbuo gan baamh gen nor mbuo ndortv deic nyuoqc, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Hnangv nor mbuo gan Tin-Hungh nor mbuo hoqc hiuv, cingx daaih haih henv faaux hlo benx domh mienh, muangx liuz ziouc ei jienv zoux. Hnangv nor wuov, Ging-Sou nyei waac maaih mbuo naaiv. Liuz nor yie oix yiem naaiv mbuox meih mbuo daux gaux, daux gaux, juangc jienv wuov daux gaux bun baengc mienh, bun wuov, mbuo ih zanc mbuo jiu-baang maaih baengc se wuov, Tengx Youz Fu'jueiv Fin wuov, ninh duqv paaix daaih, nzuonx daaih yiem jienv biauv aqv. Mv baac ninh nyei zaux naaic zorqv yaang dorh jienv paaix wuov, caaiv mv duqv, dorh jienv kek jangv nyei, oix zuqc sorqv wuov ziamx wuom. Liuz ninh aqc duqv bun ninh nyei, ninh qiemx zuqc mienh tengx ninh. Mv baac wuov, ninh maaih dauh doic,